Maya pa oras labod Kapampangan. At syuta mo kaya katamong kadinalan 77 quiz ne 177A. Ano pa ya ining kasiping ko. Basta man na kalago. Mga imbiasang Kapampangan. Yung mumunan dili pagtanggol. Yung pagtanggol tegalugan niya. Pagtanggol mo rin pakakaluguluhan na ano. At yung mas manay na Kapampangan ini. Yung kadua migtimpi nung eko mo migtimpi apa nasakit ke ano yung mas manay ng Kapampangan balo ya. Yung katlo pagyaw menon damang ko taga nakitang pagyaw ning kaputol ko yung mas manay ng Kapampangan yan. Yung kapat katapusan mid-graduate lang yung katapusan na yung katapusan tegalugan niya yan at yung mas manay ng Kapampangan balo ya. 5 dibdib neskop ko dibdib niya nga balitan kung may hospital ya yung kanam magalala eka magalala ilabas mo rin yan yung kapito daganan tanen Tagalog yung daganan wari ano yung mas malayo ng Kapampangan. Yung taulindili kukulo kukulo na yung nasi bali yung mas malayo ng Kapampangan. Sige tetana mo sanay ko sasabihan at siya Kapampangan tamo di pa nga Pampangan tamo yung kaya katamo nga anak yung kaya katamo nga po tala pa nagulugan banting mo pa yung dagol lang Kapampangan. Bakala salamat Luid tamongan say Luid tamongan Luid tamongan